Królestwo. Uczyni nas miłować wroga, choćby ten z nienawiścią uderzał nas w twarz. I mówili, że nie ma Boga w świętych gajach, w kamieniach i drzewach, w wartkich rzekach i jasnym obliczu słońca, że kłaniamy się bałwanom. Gardzili naszą miłością do ziemi, mówili, że ojczyzna to nie sława praojców. Ich dbałość o rolę, ich wojenny trud, że słowiańskie królestwo jest w innym świecie, mówili też, że nadchodzi czas, gdy syn stanie przeciw ojcu, córka przeciw matce. Tak mówili. Kazali nam paść na kolana, posypując nasze głowy popiołem. Przekonywali, że jesteśmy tym prochem. Wielu z nas uwierzyło, złamani i zagubieni, klęczący w dusznych kamiennych świątyniach, wznoszący modły do obrazów i rzeźb, do martwego Bożyca na słonecznym krzyżu. Żadne imperium nie trwa wiecznie, wieczna jest tylko nasza pamięć.